orang-orang yang tidak akan masuk surga. Arti dosa besar di atas ialah pekerjaan yang berhak baginya akan neraka. Arti dosa besar itu, jar sidin, sebuah gawian yang menyebabkan si pelakunya itu berhak masuk ke dalam api neraka. Adapun hadis qudsi di bawah ini sebagian saja. Lalu beliau menyebutkan hadis qudsi yang isinya menyebutkan sebahagian daripada orang-orang yang dipastikan masuk ke dalam neraka. Tersebut dalam hadis, ketika Allah menciptakan sorga lalu berfirman, "Wahai sorga, berkatalah engkau." Lalu sorga berkata, "Untunglah orang-orang yang memasuki aku." Allah menjawab, "Wahai sorga, tidak akan memasuki engkau, satu, pecandu khamar." Ini nang kada kawa masuk sorga. Pecandu khamar. Pecandu itu artinya mengkonsumsi terus-menerus, kada batubat. Amunnya orangnya batubat ha, mau ai masuk surga. Tapi bilanya kada batobat, maka ini orang batatarusan diam di dalam api naraka. Jangan coba-coba mengkonsumsi minuman keras. Jangan coba-coba mengkonsumsi sesuatu yang bisa memabukkan, karena itu maulah keadaan kita kada pacang nyaman, maulah keadaan kita kada pacang tenang. Urang mamadahakan dengan cara mabuk tu tenang jar, ujarnya. Padahal kada, mabuk tu satumatannya. Tenang satumat, tapi camuhnya banyak. Maka jangan coba-coba mabuk lah. Bahkan disebutkan, al-khamar ummul khaba'ith. Khamar itu adalah ibunya segala macam kemaksiatan. Gara-gara mabuk, orang bisa manggawi macam-macam maksiat. Ada cerita nang masyhur kan, rancak kita dengar dah nih. Orang ahli ibadat disuruh membunuh. Orang ahli ibadat disuruh membunuh, kada mau inya. Disuruh bazina, kada mau jua. Pas disuruh mabuk, disuruh minum khamar, hakun. Gara-gara inya mabuk, bazina tagawi, mambunuh digawinya jua. Gara-gara inya mabuk, binian tadi dizinahi, pas kaluku pina takutan katahuan, bibini tadi dibunuh. Gara-gara mabuk, bazina tagawi, pembunuhan tagawi jua. Nah, sehingga disebutkan khamar atau minuman keras itu adalah indung daripada segala kemaksiatan. Nah, makanya jangan coba-coba mengkonsumsi khamar. Yang kedua, tidak bertaubat dari zina. Tidak bertaubat dari zina. Orang nang kada pacang masuk surga yaitu orang yang tidak bertaubat dari zina. Berarti pahamannya napa? Mun urang suah bazina, asal hakun batubat, mau ai masuk surga. Asal mau batubat. Nang ini kan kada mau batubat pang inya. Zina merupakan perbuatan yang sangat hina. Sampai-sampai Nabi memberikan ancaman, "Az-zina yurisul faqra." Zina itu mewariskan kemiskinan. Gara-gara zina, hidup panyialan. Gara-gara zina, hidup kada tapi baduit. Gara-gara zina, hidupnya sengsara. Gara-gara zina tuh. Nah, makanya untuk menanggulangi perzinahan itu, jangan sampai kita balalambat kawin. Nang mana mampu, kawin capati. Nang sudah pina Gatal-gatal tanduk, kawin. Jangan balalambat. Ya ma'syarasy syabab, jar Nabi, wahai para pemuda, in istata'tum minkumul ba'ata falyatazawwaj. Mun ikam mampu, lahir batin sudah mampu, kawinlah. Jangan ditunda-tunda. Kawin, kawin. Jangan takutan kawin tu kaya apa jar mambari makani bini, kaya apa jar mambari makani anak. Pian bapikir pian kah maulah rajaki, Allah Ta'ala kada maulahakan rajaki. Makanya jangan takutan lalakian ai. Pian handak kawin, kawin. Jangan takutan kawin. Kaya apa jar mambari makani bini, Allah berjanji, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Mun ikam miskin, bawa kawin, lakas sugih. Buktikan ja kalau pian kada percaya. Imbah kawin, lakas sugih. Dengan cara kita kawin tersebut, kita bisa menghindari daripada perbuatan zina. Kawin tu paling nyaman, pian. Nikah tu nyaman sudah. Nang maulah ngalih tu napa yo? Kita nang maulah ngalih. Maulah persyaratan macam-macam. Harus mengadakan hantaran itu dan ini. Harus menyediakan wadai 41 macam. Misal, harus menyediakan mulai itu sampai ini, mulai A sampai Z. Itu kita nang ampun gawian. Sehingga pernikahan itu kayaknya susah. Padahal urusan mahalalkan tu paling nyaman. Urusan mahalalkan itu paling nyaman. Storing. Urusan mahalalkan tu paling nyaman sudah. Paling nyaman urusan mahalalkan. Sebenarnya kada ngalih kada. Asal cucuk pandirnya, jadi lalaki nih lawan bibini. Mun kada dikawinkan, pacang bezina. Cariakan alternatifnya supaya inya kada bezina, kaitu urang. Ada ini kada pang. Mun kada memenuhi nang kaya ini, kada boleh kawin wan anakku. Mun kada memenuhi nang kaya ini, kada boleh kawin wan ini. Itu nang bisa maulah terjadi terjerumus ke dalam perzinahan. Nah, makanya hati-hati. Urusan mahalalkan tu gampang aja. Kada kawa nikah bawah tangan, bawah batis. Urusan mahalalkan tu gampang. Gampang pian, nang penting nikah halal, selesai. Oh, maka guru harus dicatat di kenegaraan. Itu kan aturan negara. Aturan negara tu tujuannya jua untuk melindungi kaum wanita, bujur. Tapi ini kan sudah darurat. Lakiannya wan biniannya ni bilang, "Eh, kada kisah ai. Babaya aja taya sadikit, selesai dah. Pacang bazina." Nah ini jangan bahadang kaina-kaina, kawinakan ranai. Nah, itu. Ada haja tuh solusinya, ada alternatifnya. Tenang aja, kada usah nang ribet. Dalam pernikahan tuh kada usah ribet. Nah, supaya jangan sampai terjatuh ke dalam zina, lakasi kawin. Nang paling disuruh Nabi banar kawin itu para pemuda. Nang jar Nabi, "Ya ma'syarasy syabab." Pemuda itu berapa umurnya? Pemuda itu ke bawah pada 40, itu ngarannya pemuda. Bila ke atas pada 40, ampih dah pemuda. Tu mamaraki tuha ngarannya. Syekh sudah tuha. Mungkin mun 60-an sudah syekhun kabir, tuha banar. Amunnya syabab itu ke bawah pada 40. Nang kaya ulun kan masih pemuda. Jadi masih disuruh Nabi kawin. Syabab masih masuk disuruh Nabi kawin tuh, pemuda. Tampulu anum. Nah, itu. Jangan sampailah terjadi zina. Bila orang ni kada batobat daripada zina, maka ia tidak akan masuk sorga. Pahamannya tadi, mun mau ha batubat, berarti kawa haja masuk sorga.